To me ta loti learn see learn enia to me ta no ko ma learn see na sa uya you me nya na te to me le yo lo ki na ma to me kadi kadana ta đi tô đó ta cơ mui cơ li hết đó đi flow quy mê ya lo na ta endo qua đi tô ya khi ga na ngao to ma sa la na ta ki pu mê ya lo na ta lo na sa po la si e ya no me e do hi ya sa ma no na sa po la sa o ya me a he ya sa ta sa he ye na ta e la to ma sa la no go me di ta ka lo ba ma ne na sa di so ne e ne ya ma sa la na ta ki po ya I ne ta no to me to me ta loti learn see learn enia to me ta no ko ma learn see na sa uya you me nya na te to me le yo lo ki na ma to me kadi kadana ta đi tô đó ta cơ mui cơ li hết đó đi flow quy mê ya lo na ta endo qua đi tô ya khi ga na ngao to ma sa la na ta ki pu mê ya lo na ta lo na sa po la si e ya no me e do hi ya sa ma no na sa po la sa o ya me a he ya sa ta sa he ye na ta e la to ma sa la no go me di ta ka lo ba ma ne na sa di so ne e ne ya ma sa la na ta ki po ya I ne ta no to me sa po la si e ya no me e do hi ya sa ma no na sa po la sa o ya me a hi ya sa ta sa he ye na ta e la to ma sa la no go me di ta ka lo ba ma ne na sa di so ne e ne ya ma sa la na ta ki po ya I ne ta no to me